Gudde Moien alleguer an wëllkomm zeréck op mengem Channel. Et ass elo Samsde Moien, ech gesinn e bëssen zerzaust aus. Mega flott Wieder dobaussen. Tada. An dann starte mer mol an den Dag eran. Elo als éischt mol mäi Frühstück, dat heescht ech ginn elo mol an de Keller erof meng Haferflocke sichen. Da kënnt nach Whey derbäi an meng Blaubeeren. Dat Ganzt mëschen ech dann an dann an d'Mikrowell a fäerdeg ass et. Ech hu lo hei mäin Iessen, mäin Latte. No mengem Iessen, wéi ech scho sot, sinn 60 Gramm Haferflocken dran, 30 Gramm Whey, 150 Gramm Blaubeeren an dann nach e bëssen Zimt drop. Also ech hunn dat mat Waasser vermëscht an dann an d'Mikrowell, Zimt drop. An hei mäi Latte ass am Fong fettaarm laktosefräi Mëllech, well ech déi normal net esou gutt verdroen, en duebelen Espresso, dann nach bësse Stevia dran, fir well soss ass et mer ze batter, an nach Vanille Zipi an Zimt och. Alles mat Zimt. Sou, ech gi lo mol bei den Osteopath. Ech hu mer virgeholl dat wéinstens eemol am Mount ze maachen, fir alles erëm bëssen an d'Plaz ze setzen. An jo, ech gi bei de Goldswine, Jessy Goldswine op Stroossen. Ech krut dee vum Léon recommandéiert an deen huet mer bis elo mega gutt konnten hëllefen, wat meng Adduktoren ugeet. An hunn ech mer geduecht, dann ginn ech och weiderhin bei deen. Sou, lo muss ech awer als éischt mech hei installéieren. Handy hei drop. Auto fräikrazen. Yay. Ech ginn bei den Jesse Goldswein, Osteopath op Stroossen. Einfach mol fir ze kucken wéi et mat menge Been ass, also mat mengen Adduktoren. Hien hat nämlech do rausfonnt, dass dat deemools komm ass duerch d'Spiral déi ech eben hunn, d'Kupferspiral. An jo, ech hunn déi eraushuele gelooss an et ass effektiv och besser. Bon, dass ech elo net méi grad esou dehnbar si wéi deemools, wéi virun engem Joer, ass normal. Ech hu jo och praktesch e ganzt Joer kee Stretching gemaach oder konnte maachen, well et mer soss eben ze vill wéi gedoen hätt un den Adduktoren. Jo, ech hunn awer elo lues a lues erëm ugefaangen an et geet. Et deet zwar och wéi, mee et ass eng aner Péng wéi déi wou ech virdrun hat. Et ass net méi grad esou wéi wann ee mer géif mat engem Messer dra picken an d'Been an dat esou eropzéien. Et ass eigentlech eng ganz angenehm. E ganz angenehme Wéi, wann een esou ka soen. Also jiddwereen, dee gär Stretching mécht an och vill Stretching mécht, dee weess, wat ech mengen. Wou een einfach weess, okay, et kann ee stretchen, et deet zwar wéi, mee et räisst näischt, respektiv et kann een et roueg maachen. Jo, dat heescht elo haut kucke mer dann, wéi et ass mat deene puer Tester do, déi een dann ëmmer mécht, fir ze kucke vu wou et kënnt. An dann, jo, sinn ech mer och sécher, jo, dat heescht, ech hunn och elo erëm d'Pëll geholl, obwuel ech dat eigentlech net méi wollt maachen, mee ganz éierlech, dann huelen ech léiwer d'Pëll, wéi dass ech kee Stretching méi ka maachen, keng anstänneg Squats méi, meng Adduktoren guer net méi kann iergendwéi beusprochen. Dat ass et mer zwar dann derwäert, éierlech gesot, well et war wierklech net cool. An jo. Ech sinn elo zu Stroossen ukomm an dass der och gesitt wou et genau ass, weisen ech iech dat elo. An zwar hei bei deem Commerce-Komplex an da gitt der dohannen ëm den Eck. Voilà, hei sinn ech erëm. Ech si erëm an d'Rei gesat ginn. Effektiv, déi Péng déi ech hat an den Adduktoren ass vun der Spiral komm. Ech hunn nämlech och elo erëm vill méi Kraaft an Adduktoren. Et ass elo zwou Wochen hier wou ech d'Spiral erausgeholl hunn. Dat heescht dat brauch och nach eng Zäitche bis dat kann zou sech kommen. Ech kréien och elo vum vu mengem Osteopath en extra Training geschéckt deen ech all ee bis zweeten Dag soll maachen fir erëm Kraaft an Resistenz an d'Adduktoren ze kréien, wäert ech och duerchzéien an da wäert ech a spéitstens zwee Méint erëm tiptop si mat den Adduktoren a kann dann och erëm anstännege Stretching maachen. Jo, fir de Rescht eng kleng Revisioun gemaach krut am Réck, ech do erëm e puer Saache vun der Plaz hat. Voilà, da ginn ech elo mol heem. Et ass elo mol Zäit fir ze namsen geschwënn, wann ech doheem ukommen. An dann, jo, wéi gesot, haut de Mëtten nach e Pärel an da kucke mer. Wéi gesot, ech kann hie wierklech nëmmen empfeelen. Ech muss zwar soen, seng Method deet heiansdo e bësse wéi, mee et hëlleft awer an et mierkt een och direkt, dass et eppes bruecht huet. Voilà, hei fannt der dann seng Daten, wann der se net scho virdrun opgeschriwwen hutt. An dann, wann der soss iergendwelch Froen hutt, déi éischt Kéier freet e mengen ech 80 Euro, wann ech mech erënneren, an dono 55 Euro, wat eigentlech ganz ok ass, fannen ech. Bei anere bezilt ee konstant 80 bis 90 Euro an dowéinst, ech si frou. Do mierkt een och erëm, wee wierklech just op d'Suen aus ass an ween de Leit wëll hëllefen. Dat mécht e groussen Ënnerscheed. Sou, lo fuere mer mol heem hinanzen. Wéi vill Auer ass et elo? Et ass elo 11 Auer. Dat heescht, ech war elo eng Stonn dobannen. An wéini hat ech giess? Ech hat um 9 Auer hat ech giess. 10, 11, jo, dat heescht wann ech elo doheem sinn, kann ech mer mäin Iesse scho waarm maachen. Well ech fänke schonn un Honger ze kréien, dat heescht mäi Stoffwissel dee burnt. Moie Mambel. Sou, ass och elo Zäit fir ze iessen. Mäi Frigo dee steet ënnen am Keller. Well mat allen deenen Dëpper hu mir uewe keng Plaz méi. An voilà, ech weisen iech mol wat hei dran ass. Net ganz vill. Hei ass nach de Kiddibö vu Silvester, Magerquark, e bëssen Eewäiss, Courgetten, oder wat ass dat? Ja, Zucchini. An hei, keng Ahnung, iergendeppes vu menger Schwëster. Ah, Avocado. An Blaubeeren, dat heescht, ech muss neier kafe goen. An hei ass dann mäin Iessen. Voilà, do hu mer dann Nuddele mat Fësch dran. Elo ass Zäit fir mäi Frühstück. Wéi de Pascha bei der Tëlee. Sou, wat ech elo nach maachen nom Iessen, ech raumen nach e bësse meng Kummer. Déi gesäit nämlech aus wéi e Sauhaufen. An dann maan ech nach déi eng oder aner Wäsch. An dono fueren ech dann op Pärel meng Saache sichen, e puer Saachen akafe fir mech an de Gilles a meng Mamm. An dann heem d'Saachen droen. Jo, an da kucken deemno wéi vill Auer et ass, da gëtt erëm giess. Iessen, iessen, iessen. Jo, fänke mer mol un. Ech weisen iech och elo mol meng ganz Leggingsen hei. Jo, ech mengen ech hunn e Problem. Par contre déi do, déi, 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 déi hei, déi do, déi an déi do hat ech praktesch nach ni un, respektiv net ganz oft. Sou, et ass elo eng Auer. Ech léieren elo nach eng gutt dräivéierel Stonn an da maachen ech mech op Pärel. Ech maache mer och ëmmer wärend dem Léieren hei esou e gudden hallwe Liter BCAA. An zwar ass mäin absolute Favorit am Moment natierlech déi vun ESN, de Fresh Berry Juice. Dee schmaacht iergendwéi mega mega gutt. An ech hunn och hei Mango Passionsfrucht, deen ass och sau lecker. Virun allem haut wou ech Rest Day maachen, denken ech mer, kënne meng Muskelen zousätzlech Regeneratiounshëllef gebrauchen, well muer geet scho erëm an de Beentraining an ech wëll gär fit sinn. Jo, dat heescht ech hunn eng gutt dräivéierel Stonn léieren an dann op Pärel an dann weisen ech iech wat ech mer bestallt hunn, dat ass zimmlech cool an dann. Jo, vläit léieren ech dann e bësse wann ech eng Streberoder hunn. A scho si mer ënnerwee op Pärel akafen, meng Pakete sichen an da rëm heem. An erëm ënnerwee. Ech si sou busy haut. Mee bon, déi Saache mussen och gemaach ginn. Kënnt een net derlaanscht. Ech hunn hei eng ganz speziell Konstruktioun fäerdeg bruecht. Déi giff ech iech jo, ah dach, ech kann iech se weisen. Eng Sekonn. Voilà. Sou. Also do maan ech normalerweis ëmmer mäin Handy dran, mee dat geet net mam Fotoapparat, also hunn ech dat iergendwéi hei sou drageklipst. Sou kënne vloggen hei. Dowéinst hat ech mer nämlech eppes bestallt, wat ech kann an d'Fënster pechen. An ech hat schonn eng Kéier sou eppes, mee iergendwéi war dat net sou gaangen, wéi ech mer dat virgestallt hunn. Jo, ech gi wuel keng Pakete sichen, well 't ass zou. Bis 12 Auer war op. Dat heescht, ech muss d'nächst Woch hunn ech normalerweis Donneschdes a Freides fräi. Dat heescht, ech muss kann da réischt siche kommen. Wat mech e bësse sackt. Muss ech mech eben debrouilléiere mat mengem Tripod. Da gi mer elo akafen. Sou, ech soe mer all Kéiers, dass ech net méi Samsdes akafe ginn, well et ass einfach Mord und Totschlag. Ech maachen dee Feeler awer all Kéiers erëm, all Woch, an ech léieren einfach net derbäi, well ech eigentlech an der Woch ni wierklech Zäit hu fir akafen ze goen. Ech hunn iech och elo net mat erageholl, well ech bei deene ville Leit ëmmer just e Kierfchen huelen a kee Weenchen. Wier e bësse komplizéiert gewiescht fir dat elo alles nach ze filmen. Virun allem wann ech alleng akafe ginn. Jo, lo ginn ech awer mol heem. Vun dem Stress hei erhuelen. Sou, elo gëtt och erëm giess, nämlech wéi virun 3 Stonnen, um hallwer 4. An da gëtt e bësse gechillt. Kucken ech eng Serie. Am Moment kucken ech Hemlock Grove. Dat ass bëssen à la Vampire Diaries. Dat ass awer net schlecht, mä ech ginn net esou richteg eens mat där Déngen. Ech muss dat nach erausfannen, wéi dat esou leeft an där Serie. Mä ech wollt och Lucifer, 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 keng Ahnung wéi een et seet. Déi wollt ech och ufänken. Haut Werbung gesinn op ProSieben, hunn ech mer geduecht, komm gëss der mol eng Chance, dat heescht mir fänken déi herno mol un. An da léieren ech nach eng gutt eng bis zwou Stonnen an da ginn ech bei de Gilles, well do maache mer haut Harry Potter Night. Dat heescht mir kucken een Harry Potter nom aner, well hie krut nämlech déi ganz Harry Potter Serie geschenkt fir Chrëschtdag an da gëtt sech nerdy Harry Potter eragezunn. Sou, ech muss lo meng Saache pake fir bei de Gilles. Dat heescht d'Iesse fir den Owend, dat hunn ech bei him. Dann nach fir muer de Moien, fir muer de Mëtten maan ech bei him. An da gi mer trainéieren, Been. Hunn ech hei meng. Wann ech hei meng Black Roll, déi eigentlech rosa ass, dat heescht meng Pink Roll, well et muss alles ofgestëmmt sinn hei, total ofgestëmmt, gesitt der mat mengem Kuerf. Jo an dann hunn ech nach meng Trainingssaachen hei, mäi Rimm. Schung. An dann hunn ech mer geduecht, doen ech mol eng kleng Box un, déi ech nach ni un hat. Voilà. An dann natierlech nach en Top. Hei hunn ech mäin Iesse fir muer de Moien. De Whey hunn ech bei him. Voilà. Akkulader, ganz wichteg. Akkulader fir meng Kopfhörer och ganz wichteg. Mäi Laptop fir den Owend eis Serie ze kucken, well mir sinn mega Grey's Anatomy addicted a mir hu lo erëm ugefaangen dat ze kucken bei der Staffel 10 a mir hunn d'Staffel 11 scho gläich fäerdeg. Freak! Jo, wat feelt nach? Booster hunn ech och schonn agepak, Supplementer och, Banann fir nom Training hunn ech bei him, Räiswaffelen hunn ech bei him. Also hunn ech seng hi. The way och. Dat heescht ech si lo ready to go an da gi mer an den Auto. Schau mal Schlëssel. Dat ass eng geil Luut dat do. Ah, da maache mer eis mol fort op Remich. Eemol. Hop. Zweemol. Bon, ech muss d'Kéier an eng Kapp man. Ech hu vergiess, dem Jay seng Saache matzehuelen. Hallo? Jo. Du. bass live op mengem Vlog. Ech geséin dat. Haha, ech filme grad. Jo, ech muss en eng Kéier schnell zréckfueren. Ech war elo hei zu knapps zu Helleng, ass mer agefall, dass ech däin Iesse vergiess hunn. Dat heescht, ech muss en eng Kéier siche goen. Ja. Dat ass schéi, wa? Ja. Hello Fairy Community, what's up on YouTube? Bass du blöd? Ach, nach eng Kéier. Ah. Sou, ech si lo mam Gilles dobannen. Mir fänken un Harry Potter ze kucken. Ech hoffen de Video huet äerch gefall an et huet äerch net ze vill gelangweilt. Leider si meng Weekender net vill anescht wéi dat heiten. Ass ebe sou. An voilà, wann äerch de Video trotzdem gefall huet, kënnt der jo gär liken, respektiv och am Channel abonéieren, fir déi nächst Videoen net ze verpassen. Bis dohinner hoffen ech, dass der och alleguerten e schéine Weekend hat. Mir ginn och mat Zäit pennen, well muer ass Beentraining ugesot an do brauche mer Power. Also, schéinen Owend a bis dann.